Tamni Biswaketu songno hamnai kha tabuk MLA kom kutuk khai da. Monihar bono kom kutuk khai da. Bubagra nono khitarwi mane de. Nong bubagra mundui mane de. Chengnani mano. BAC chairman oro Ranjit Debbarma achukna porwi mano. Ni sera bo. De nungjakhe. Tini BJP ni tabuk juta muja da hwnkamo. O Jonojati Morcha ta, Jonojati Morcha, Jonojati Morcha da na joto morcha, a neta rok bo ma phaibai nai, aste aste phaibai khe bole Monihar rok, Ati song phaibai kha, ta chwla rok phainani tongkho, juta muja ni neta rok. Ma phainai, Gonomukti Porishod ni ma phainai, phaiya khe upoi bo kwrwi. A jaga chwngbo bwkha kaham bai ma yachak songnai, omo bo khel ma khlainai je phainai rok chwngno kaham ni bagwi da phai na dhongso khlainani bagwi da phai, omo hwnkhe khel ma khlainai. Haini bagwi se bubagra teibo bwrwi rokno nangjago, abo hwnkhe khel narwk manai bwrwi rok sara tei narwk maya, narwk maya. O bwrwi rokno buinogo je chwpano khogwi phaidi borok, saimano borok. Mangno sabo hwnwi abo hunu hunu salai. Chwla rok sai swkang saimano. Para o naidi, kebo para ni borok kwma kha, kebo bai khari thangkha, bwrwi rok sai swkang kebo khobor mayo bo haji. Para ni CC camera hwnkhe bwrwi. No, tini CC camera, hani bagwi bubagra nangjago, CC camera nango, joto jaga current kwrwi rogo phano romwi narwk manai ja. Norok hwnkhe khorang khurung tisai manai ja do, aro to kintu khorang kaya, tikjak simi simi no, norok hwnkhe khorang khurung narwk manai ja. Omo duty nongni. O duty khalai mankha hwnkhe se chini Tiprasa rok mukti manbai sinai. Norok kasui bo mano, norok khalai khe bebak khalai mano. Bwsano joli khe muisom kwprap khe songwi charwi mano. Bwkrajwkno joli khe to paikhan paikha. Mai kuchum pek paikha narwgwi chana khe ba chadi, chaya khe ba chaya. Songjak bas paikha. Beram bwtwi, phantok beram bwtwi rwi hai khe naikhe naikhe mwkhang se dak. Mwkhang se dak. Bwsano joli rwna bo bwrwi rwng rwng ta. Office phaimani twi taisa hadiya. Ang tei tongmani, ang tei tongmani hinwi sachoka. Tamo wngkha, tamo wngkha hinwi kamini ang tei tongmani oro ana Agartala bara twi sindi tong. Oma, nwng phasok bai tongmani, nwng masok bai tongmani. O jala, oma, hinwi. O kwpal, kwpal. Para protibesi bai hamwi tonglainai bo bwrwi, bwrwi hamya khe bwta buphang je chwpano hamlainai naidi, hamrwi maya. Ar bwta buphang je chwpano walaidi, bwrwi bai bwrwi kaham khe ma kwthanai. Ma kwthanai. Hai khe bwsaino phan sai tongnai si bo. U swkango bokno thangphuru tamo nono khe bokhorok gana rwkha. Nono khitung rwkha. Aswk bai yang bwsano haka, ako abo bang, abo bang sa hwnkhe CPM rok ha. CPM rok hai bwle dogano ba kong kok, bazaro ba kong kok, chuwak nwnglai phuru ba kong kok. Bok tei kok kwrwi. Je ayang Manik Sarkar tong sai rohormani aboni ma sanai. Tamo? Jati, upojati, shanti, sompriti bojai narwkna bagwi hwnwi. Kokborok bo narwkna bagwi simi si. Tei bebak wansa kok ya abo jati, upojati, shanti, sompriti bojai narwkna bagwi hinma simi si Kokborok. Hakhe se Kokborok bai baso no hwnwi sai tong phaio. Ba, Radha, Radha Charan bo kom mostani he da. Dress kaham kaham thumwi phai bobo. O swkango huk guri tongwi o. Tipra Motha ADC o pass wngwi sorkar wngma bai se hukni mai hamliya phu. Nahari a hachwkni borok rokno bujugwi tongwi kha. Takalai mai rok hamliya CPM sorkar kwrwini bagwi hinwi. Wngya khe o swkango twi torma rok sung da dulwi tongna nini. Borok kwrwi khe watwi se phaikhe la kamo hinwi. Ma. Mo hai rok hwnkha khe bahai lai.